Mae wedi bod yn fatha one big experiment, really. Yeah. Just trio different styles o bethau. O'n i eisiau gwneud music dance, o'n i'n gwybod o'n i'n dechrau. Ond pa fath o music dance o'n i'n gwybod, so i'n trio cyffwrdd yn bob peth, really. A di ddim yn hawdd, os ydych chi'n gwneud, mae rhywun dweud, ewch i wneud cerddoriaeth dance, wel, lle ydych chi'n dechrau, ti'n gwybod, i ddechrau ti'n dechrau efo drum machine, a wedyn sylweddoli, wel, mae'n iwsio cuts o records, iwsio samples, ond pan dwi'n meddwl, mae'n hawdd iwsio samples, ond mae'n chi ffeindio'r samples, mae'n chi wybod lle maen nhw'n mynd, a dwi'n meddwl, mae bob peth da ni'n neud, bob can ni'n neud, da ni'n ffeindio rhyw fath o dull newydd. O'n i jyst eisiau neud rhywbeth gwahanol. O'n i'n teimlo bod na cerddoriaeth dawns. Fatha, dim safonol, ond fatha digon gwahanol. O'n i eisiau neud rhywbeth mwy efo melody a dylanwad house, pethau fel yna. Mae gyd dwi'n gwybod yw, oedden nhw edrych am rhywun i ganu iddyn nhw. A oedd Geraint yn clywed fi'n canu yn cegin y tîm yma. Ar ôl noson allan. Mae'n dweud beth o'n i'n canu. Beth o'ch chi'n canu, come on? Chi ddim yn cofio? Cân rygbi. Anyway. Cadw'r byd, cadw'r byd yn ddi, codi'r awydd eisiau aros am yr amser sydd. Oherwydd sgwn i'n y pethau adre, technoleg felly, dyn ni wedi gorfod meddwl am y lyrics a basslines a beth bynnag cyn di studio. So, yn y studio hun, wel, cyn mynd, rhaid i trio meddwl sut mae'n mynd i fod a sut mae'r lyrics yn mynd i mynd fewn i'r music a bethau. So dyna pan mae'n fath o dod allan yn really weird, really, cos yn neud o fyny yn y studio, really. Ie, ond er bod mae cerddoriaeth yn dod allan fatha, ffaith yn bopi rwsio, mae'n hapus, ond weithiau, ond dyna beth i disgo, really, de. Dyna y teimlad dwi'n meddwl ni wedi cael yn y taff yn beth bynnag, ni wedi cael rhyw deimlad ysgafn, ni'n gwybod fel ysgafn, ond eto, mae fatha... Dwi'n meddwl mae jyst, dyn ni wedi trio cael cyn gymaint o disco music dyn ni wedi gallu, really. Mae bywyd yn galed, mae'n brwnt tu hwnt. Gwynebu newidiadau dros i'n edrych mewn un ti'n gyda gweithio. A bob yn nos a dydd, gweithio mor galed nes ti golli dy ffydd, ti eisiau gweiddi. Ond mae'n mynd yn rhy hwyr, wedi colli cyfle, colli nerth yn llwyr. Dim ysbryd yn dy waed, dim egi yn dy draed, tydi lawr cyn y waw, dyma siopa ar gael. Mae gen yr ateb, mae gen yr ateb, mae gen yr ateb, mae gen yr ateb. Mynd i neud ti'n iawn, mynd i neud ti'n fawr, mynd i neud ti ddawn, mynd i neud ti'n gawr, mynd i neud ti'n iawn, mynd i neud ti'n fawr, mynd i neud ti ddawn, mynd i neud ti'n gawr. Dewch at eich gilydd. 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 Mae'n ymdrech i godi yn y bore dyddiau hyn yn gorfod ffitio mewn i dwll, pan mae twll rhydyn. Rhydyn i symud, rhydyn i ddim. Yr un peth â sy, dydd ar ôl dydd, rhedeg ras, teimlo'n gas, cael ein anodd, gael yn rhys i fod yn berffaith. Ond mae'n ormod o waith, gyfad dwi'm yn siarad am ddyfodol yr iaith. Mae gen yr ateb, mae gen yr ateb, mae gen yr ateb, mae gen yr ateb. Mynd i neud ti'n iawn, mynd i neud ti'n fawr, mynd i neud ti'n ddawn, mynd i neud ti'n gawr, mynd i neud ti'n iawn, mynd i neud ti'n fawr, mynd i neud ti'n ddawn, mynd i neud ti'n gawr. Dewch at eich gilydd. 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 Felly ti'n teimlo fel y mostwng, gostwng dy bris. Ceisio fel dy fywyd ond ti'n talu mewn chwys a gwaed. O'r afen i dy draed, ti'n meddwl ti di colli oel yr ysbryd yn dy enau, dewch yn ffyddlon. Dyma'r newyddion, lleihau y syped, rhyddhau y cyfio, gen ti hawl i fod yn wan. Nawr ac yn y man, ymuno i gytuno am y rhaid ti gymryd rhan. Mae gen yr ateb, mae gen yr ateb, mae gen yr ateb, mae gen yr ateb. Mynd i neud ti'n iawn, mynd i neud ti'n fawr, mynd i neud ti ddawnsio, mynd i neud ti'n gawr, mynd i neud ti'n iawn, mynd i neud ti'n fawr, mynd i neud ti ddawnsio, mynd i neud ti'n gawr. Dewch at eich gilydd. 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 Dewch at eich gilydd.